Aphrangsi kardom kadokave aphanta. Lapen neli Avinash Teron puthot vangthulo nanglitum kelangbom mate kachinghon-ai channel Karbi Teach 2.0 YouTube channel along. Lapen pini a video abangke non hejong Aadhaar office pen update akimi paklangpon mate notice kipipon, laso aputhaksi pini neli laso video along nangthanpon ikpo. Notice kapaklang alamthe abang lapu helo, date of birth kechange, lapen emen ekur haihui kechange, lapen erong amen kechange, lapen lahaihui kelar kopipi a-document si ka-accept ma labang non akimi update pon ik-etlo. Laso aputhaksi neli pini laso video along abang nanglitum aphan nangpaklangpon ikpo. Tangte aphrangsi labangso channel nanglitum non kelangbom akimi lang pulote nanglitum subscribe iknon. Lapen adunghet bell arjan thodi dak nanglitum berpon ikdetnon. Lalo pule mo non pini neli kaprek kaprek ason mate kaprek kaprek update van sitame nanglitum kelong daprangji mate kachini daprangji aphanlo. Tangte paderdepin pen la non update akimi laso list mate laso aputhak le labangso video along chethanpon lonang. Lapen nanglitum la screen along thekpon long ikji. Lasi nanglitum ta udai.gov.in laso website along nanglitum la Aadhaar official website along vang iknon. Lapen non hejong dak update akimi dak paklangpon iklo, nanglitum dak pen thekpon long ikpo la screen along ta. Revision is list of acceptable supporting documents for Aadhaar enrollment and updation. Labang nanglitum dak screen pen thekpon long ikpo, lasi neli pini nangthanpon ikpo kopipi update ahut kopipi documents si nangji ma labang, kopipi documents si accept ma la, Aadhaar la name, the phone number lapen kaprek kaprek ason correction abangke. Laso list abang neli non nanglitum aphan nangpaklangpon ikpo. Nanglitum ta lang pulote laso video description along sitame link dolo. Laso link along nanglitum ber iknon lapen lang iknon. Tangte paderdepin pen langpon lonang. Lasi nang kadokave aphanta choningrilo, nanglitum video kecheng pen kejut an kelang thori aphansi. Tangte pangchengpon lonang. Lapen nanglitum la notice dak thekpon long ikpo lapen labang PDF file lo labang, isi advertisement alo asonlo, notice alo lo. Notice calling for suggestion, views, comments, extra for the general public and the proposed change of the list of acceptable supporting documents for Aadhaar enrollment and updation. Labang nanglitum dak pen thekpon long ikpo, dak penang an do, nanglitum la details abang nanglitum dak pen langpon iknon. Lapen koso koloso documents si lason correction ahut kenangji ma lapen akimi ke-apply ahut nangji ma laso labang non update akimi dak vanglo, lasi neli nangpaklangpon ikpo nanglitum aphan. Tangte dak aphrangsi langpon lonang, nanglitum dak thekpon longpo. Proof of identity documents containing name and photograph. Dak abang nanglitum thekpon longpo la supporting documents alap dak abang nanglitum thekpon longpo list lo, dak documents list lo lapen lapu akung abang serial number lo. Lapen POA mate proof of address documents containing name and address, la address kechange ahut abangke kopipi documents nangji ma dak abang tick abang do-etlo, accept ma labang nanglitum dak thekpon long ikpo. Lapen amen lapen photo kechange ta kopipi documents si ke-accept ma labang ke nanglitum dak pen thekpon longpo. Lapen proof of relationship nanglitum change si pulote dak ta kopipi documents ma ka-accept labang nanglitum dak pen longpon ikpo. Lason thakthak si proof of birth mate birth certificate lapen kaprek kaprek date of birth lahaihui kechange si pulote nanglitum dak kopipi documents si kenangji ma labang ta nanglitum dak pen chinipon ikpo. Tangte aphrangsi pangchengpon lonang. Thihek pen neli nangthanji aphansi bor-iponpo lapen nanglitum ta nanglangdun iknon video. Laso video. Aphrangsi la India passport abangke nanglitum, Indian passport abangke nanglitum la identity, proof of identity mate name, photo lahaihui kelar adim abangke laso Indian passport documents abangke accept lo. Lapen lason thakthak si arong amen, address lahaihui change si pulote ladak ta accept lo lapen relationship lapen kaprek kaprek change si pulote lata accept lo lapen date of birth ta chelar-i pulote, arta chelar-i pulote dak ta accept ponlo. Indian passport abangke. Lapen second abangke PAN card, PAN card mate e-PAN card labangke nanglitum dak ta accept lo, iksi-vet lo. Lapen e-PAN card ke-accept abangke nanglitum dak thekpon longpo. Proof of identity, name lapen photo ke-change ahut abang la PAN card abang accept lo. Jongsi nanglitum address heihui ke-change si pulote la PAN card abang dak accept ponpe. Lapen lason thakthak si relationship lapen lalo relationship la ta change si pulote dak ta accept ponpe. Lapen date of birth ke-change si pulote labangke nanglitum dak pen accept ponji. Lason thakthak si number 3 along abang voter ID nanglitum dak thekpon longpo. Voter ID abang ta nanglitum la amen lapen photo kelar dak ta accept ji lapen address arong amen lapen kaprek kaprek lason area amen kelar pulote la ta accept lo. Sitame nanglitum relationship kelar pulote labang accept se lapen date of birth kelar pulote la ta accept se. Lason thakthak si number 5 along dak driving license nanglitum dak pen thekpon long-ikji, driving license ta lason lo. La hini correction ahut abang dak accept ponpo. La hini abang lapen la kethom relationship correction ni pulote la ta accept se lapen date of birth kelar ta labangke accept ponthu. Lason thakthak si dak arm license ta ho lapen kaprek kaprek ason dolang. Lapen Kisan photo passbook lason thakthak si dak penang an do, nanglitum dak pen thekpon long-ikpo. Dak neli nangpaklang pon-ikpo. Lason thakthak si dak chethan lote ding varetpo list abangke, nanglitum dak pen thekpon longpo. Lasi nanglitum ta lahai la details lang pulote neliphan nanghumri-iknon, neli sitame nanglitumphan WhatsApp along sitame laso advertisement alo abang nang send, advertisement pusi pu-i diya-ik tha. Laso notice alo abang, updation alo abang neli nanglitumphan nang send pon-ikpo. Lasi dak details chethan lote dak ding varetpo. Nanglitum dak pen thekpon longpo penang an do. Dak total 35 an do dak total abangke. Lasi kopi document si kopi alongsi ke-accept ma labang nanglitum laso alo alongsi klardak pen ta chini pon-ikpo mate thekpon long-ikpo. Lasi neli ta dak isi isi nangkethanji abang penang an abang arjiding hoi hoi, lasi neli abang dak nangthan pon-ik-edetlo. Lasi tame nanglitumphan neli la example abang nanglitumphan dak pen nangthan pon-iklo. Lasi nanglitum ta jongsi photo lardam pulote kopi pi documents do ma nanglitum along la aphrang lang pon-ikdetnon. Laso documents do pulote nanglitum lar-ik melo lapen address heihui kelar aphan pulote kopi pi documents si ke-accept ma laso documents nanglitum dak kelang pen sitame pon-ik longpo. Jo lahelo. Labangke non akimi update lo, lasi aphrang phrang abangke ajat documents ta accept pusi pu sitame non abang accept ponpelo, dak a-list alongsi do thailo, nanglitum ta la a-list abang laso alo chat along sitame nanglitum thekpon long-ikpo. Lapen dak kelang pen nanglitum dam-iknon Aadhaar office along la kejoi-ik aphan lalo. Lasi lason son a-video kelang longbom aphan nanglitum labangso channel, YouTube channel abang, Karbi Teach YouTube channel abang nanglitum subscribe-iknon lapen adunghet bell arjan to di dak nanglitum ber-ikdetnon. Lason thakthak si nanglitum ta laso details mate laso alo jongsi nangsot pulote nanglitum WhatsApp along sitame nanghumri-iknon lapen neli sitame nanglitumphan nang send pon-ikpo. Tangte pini a-video along abang pathek pen la-anchot lo, lasi mo next a-video along le chetong thunang. Lapen ning thelo nanglitum ta laso video kelang pen ingson sonni alam abang chini-ikpo pusi ning thelo, lasi chini ason ane abang neli ta nangcherapdun ponpo nanglitum aphan. Lasi pini a-video along mo la-anchot lo, dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom.